services e ka obebono e be $2,499 pe na utikiti wum sa so na o China visa so mu airport o transport na o transfer nyina na o breakfast na so no e wum we e Emi Pro services for na frefre wonom for 0244 92 4573 0244924573 na fe Sompa chede afe aso bia sani afi bia ye ba monaso na munyi emu no afi we so no yesaso ba monaso bio ben fie miensa nie na afi bia Sompa FM na Sompa television ye ba monaso ye ba mafiefiem na ebe su kiremo na mososo mo gye yeso se ejanka no obedidi obehye wan na kata obakunafo na degya so wanya ma onua no na gese wanya ma me nti na afi so ye ba monaso se emu odende na so ejanka ene ewisia no yenka omo ewo yedidi emu nti no de obenya bia say ye mo say ya nwa say ye biscuit say ye tea tomato say ye ntuma nkwada ntade bibi bia obenya bia fa beka ho krade opeso ye ni sika mobile money number ni 0598 559802 0598559802 di ebeba eye Tarawan Media na say Blessed Foster busia nyumako winum na no pewo mo ema me viva baby awo bia na imeti abadama ba besom wo me de ede na ya obo amalibia bogam fo yenye bre na afensem no yenkomo ankasa emfa emmamom yedemo hyase ede efree amanyosemu mamani tua se aka bebo so me ne fa amaya kwa akoto aba de yentime emmekase emremom fa wiase ne Ghana nsem mremom wabra amanyosemu MPP mu na ora Bernard Mona na eye kofa ba na se we kendifo a wodi eye PNC abanyuko nanim apre mampani adwa afi na ono ni tira anya ye na krato de come electoral commission mpanimfo na wiase na electoral commission mpanimfo de ababetu gwasemfom so a na ewum no ebra adwene ne ntiase so ntomo gye ditum e ma fi mampani adwa no obepre bi ma PNC abanyuko no a enye ye emomu yi ne firim omo eyi ne firim no wantene wase emo tabiri asem no e de kodan Ghana High Court ma Accra High Court kotena asem no so omo tena asem no so anu ano omo eye ne se owura no ono na ye ne mfum so nye electoral commission mpanimfo ena ye mfum so bia wono a ena nkrata no a electoral commission mpanimfo de ma no so won fele no wanye ne ya enam so ma wono mo eyi ne firim nti no electoral commission mpanimfo hu so sabroba owura no won kopene ba bi nchanti asem a wode ekoda High Court enra no court tena asem no so no omo ebo asem tugu ya omo etotwene ba bi na owura Bernard Mona de atugya so ma nso a obeto aso ema se empo o my Ghana ye court batan Supreme Court na also de asem no kokodru a ode bekwa kodru hono na omo akana asem e de amano owura Bernard Mona nsem ni. What is your definition of several errors and omissions? What is the type of error are they talking about? Is it data entry error? Is it error of composition, error of commission, or error of transposition? What is the type of error were they talking about in that? And how come that those errors were not brought to us? Now, if you run to court and you are talking about look-alike signatures, look-alike signatures cannot be several errors. They are defined. Look-alike signatures cannot be several omissions. So these are specificity with which the Electoral Commission then came to court. So clearly you can see that the judge did not look at the issue that was brought to us, to it. It just went round. And I have already instructed my lawyers that this case is not ending here. We will go to the Supreme Court at the most so that this matter will be determined. And that is why my lawyer said that they will quickly apply for the judgment based on the study. Of course, we just listen to it. We will study it critically. But I have already instructed them that we have to go to the Supreme Court because Observe Bernard Mona and ADPNC amanyuku ne ma be prema mpani adwa afi na ni tira anye yi electoral commission mpanyimfo eye obi amfa ne nkrata emra na womo enye amanfo ntum no mprema mpani adwa no ne nkrata ode koye ekoma election no so ewumu no na bro adwene ne ntiase so mu yi ne free mu a ode ekoda High Court enra
court so abona asema to baby a enani apochire no ho asese de court bata Supreme Court no we ne se wode nasem ebeko akwakoduru asem ye hyem boss ye ne de akire de me frato bia no yemfa enkamemom ye to aso ne de mark Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na tena ye papa yi wono na ADMPP amanyuku anim aprema mpani adwa afi de ama MPP amanyuku no na wakwakopie Flamanta mu voter regional wakwakobonto akwakoto na nitu ade hu no de akira desia of Flamanta no ne honum na eno ya amamre ni amane a entity a yetete ne sem micro hydro power generation plant bia wono AC ewo alavanyo ye be hohoi ene ne mpotamo enra yesi phase 2 no wono ate wo nsefri ho a Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ko honum no okukutwa homamu a ifri enra ne ko nyina wo etwajatum amana ye adwuma na boa ama my Ghana electricity ho nsensem etimi agina yi na Vice President nsemu a wode etudwa enra mra okopie Flamantemo na sa hydro power generation plant na obia no wo alavanyo ye wo hohoi abonten so no nsemu a wode tudwa ni. Goal is to bring down the cost of electricity by 50% for households and businesses. Thank you. I have every confidence, and today my confidence has been further enhanced that it is possible. Yes. I have every confidence that working with Bui Power Authority, within the first 4 years, we are going to go all out to introduce 2,000 megawatts of solar power into the national grid. And we are going to do so much to bring this into force. Observanti we Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne yetene nkentine bossa wo che se wahye Ghana for de da no ho empopie na Ghana for ya hyase a yehunu no a o se sodom for ye na dom ama no edinkunimu afia bato no mu a ne botae baako ene se electricity boa ne bo wosoro pia Ghana for ye ntimi ne ma ye light bills ye ntimi ntuatua no obehwe se eje befa befo contemponim de kwaso na wie ya ebogu bebrebe etimi atwe electricity ne bi afrim ya che amana so Ghana for so no isan se ne bo no fo munti no ebe ma electricity bo akofom pa na opene kwanchefo a oda Bui Power Authority ano Yewura Kofi Jamesi esoso ede kakra EP Vice President de so say experience gain from this project. We'll be commencing a 3 megawatt plant at Blue Waterfall early next year under your presidency of Dr. Mahmoud Bawumia. This will ensure smooth power to Hopewell and its environs. Bui Power Authority will add 105 megawatt solar power to the energy mix by November this year. 50 megawatts for Yendi, 50 megawatts at Bui, and 5 megawatt floating solar at Bui, the first of its kind in Africa. Observanti we pene kwanche for da Bui Power Authority ano Kofi Jamesi na yetene Kenya na ocheche nsemu ede akire yenom na yemfamo nkomrase gefie mene eni eda kwan se Ghana mrase gafo agya na no ya wada dwumedi omokukudi yemra na Speaker of Parliament ede atudwa se mrase gafo ben nan ye wo munkunsa ne apam wunum ede efri mrase gefie mfise wo mo ene omamanyuku ahodo ato nkwanta pai ukomu a MPP for miensa na NDC ni so eye baako Amemfi Central mrase dwania o mrase gefie ma desia ewo ehonomo ewo NDC amanyuku dim abusia waka ho bi na Suhum MP wono so eka ho na Aguna West MP ka ho na okọ adanse formula MP lawyer Andrew Makwesiama so eka ho ebie na saa na mo no a Speaker of Parliament etu ye no na ke se akwako wie se NDC for ababedoso ache MPP for mrase gefie mo no mo ma NDC for do mo fi se free na wono ekọ adwuma no womo enkotena baabi omo tie ne biu womo ebekọ akọje baabi a MPP for etie na kenten so ezomo na ba bedoso eche MPP for ewo mrase gefiem na NPP for the assembly so ekodan court bata Supreme Court mpedum for so ayene se ade no a Speaker of Parliament ye no womo entwentwen so ansa na Parliament no enkoso a enyo madwuma sane enim dada no a osi se asem kese no a abeto omo Supreme Court mpedum for enimu no womo beka ede
de every honomo na eno na no pay entity a ye tete efri eno na dwo banyina ene said ne se nyame amfakom no ko fa fiche kakra bia wan hwe a ene asogafo mum ene be ko parliament honomo ama agyawa wo be ye ene ma nsem fata bia no ene ozo mu pupuru tiri ho kakra wono apuripuri utiri ho we eye adaklo MP honorable governance kwame agboja ena etian semtwefo na so mo ndisi fo no de o ma yo madwene se wo mo ntiase ne ntiase china wo menya aka ntema dinsi awi aboagu so se MPP fo ba bi o mo te ne ho no mbekọ akotena no e ho no mbekọ akotena no mo susu no matete se MPP fo na yo madwene se o mo de asojafo e be ba parliament o no ba bi hununa wo mo NDC fo no mo susu o mo ntwe emfa ma asojafo no kra na eno na Tolon MP ora eye Abibi Drisu HSA sansem na NDC fo keka no kra bi anim ne kwase so mo so aban no enye na dwene so de asojafo bia in parliament o mo ba bi hununa obi. If you notice, on that fateful day of the beginning of this parliament, it was government that ordered the military and the police to enter the chamber and assault members of parliament. Indeed, my colleague filed a motion for those individuals, of which we have details of those military officers and what they did in the chamber. But I can guarantee you it's not yet sunset on those issues. Just to add, we are aware that between yesterday and today, some elements of government have had a meeting again to deploy the military to the precincts of parliament to enter the tent. We are aware of that. We can just ask those around the Accra Sports Stadium that at a point in time tomorrow, they repeat the same misconduct. We can guarantee them the people of this country are sovereign. If you wear a military uniform or police uniform, you work to the constitution. But they should be aware that the life of this government is less than 2 months. Observe we ye NDC Mrasweje ni owo Mrasweje firma this year what dakula baton person so honorable governance Kwame Agboja ena yetene nkan wono ena ye chief wepema ona ye gwepedema NDC Mrasweje fo no a wo ewo Mrasweje firma ena yetene nkan no na anopeya ebuzia enkrata free parliament ana se Mrasweje mu ababeto edwa na enchichimu a parliament ede maya anopeya ene se ene Mrasweja for no madwuma mo bekọ akoye no mo kama MP bia ene parliament adwumayini bia enya no hontiase se odu parliament ono mo a ene ye kwesi broneka ne se eye scan machine no ifiri utiri so edikosi unase utiri nwinim edikosi eye usu ene o socks mu kwesi broneka ne se omo be scan mu nyina enkohwese bi obi ede ababi anase obi ede seka bi anase obi de akondie bi ahye ne ho a wode eba Mrasweje fiem ho no mo ababe nyema ensem fata eno acheso so omo de atodwa se woye MP na wo bodyguard ya wo MP no kwa na wo ho kwan se ura Mrasweje mu ho no mo o bodyguard bia ne ho no mo a omo ebe makwan ema ene anopai wo mo amano ewura eye Mrasweje fiem ho no mo eno acheso so no MPs no omo cast ene omo ede bebe adwuma no omo se omo makwan ma MPs no so entu omo ka ne sa amfa ma mesi parliament aboboana no pe bia omo efa ede era ne akwesi bronika ne se chamber ne mu no omo se omo makwan emene MP bia nye sa de no ene o ka no se ebegina so am run about ene wasi anante aba na ne egina ho na wasi na wanante ede aba eno echesu so no omo ehye se omo ama apolisifo mum ena aba parliament odo mo a polisifo ena ebekire se MPA aha na betimi afa aha se wuntimi nyina aha untimi nko ha apolisifo no so ebeye adwuma ena MP bia so no yese omama ID card MP bia ewo ID card ya ekire MP kura wo ye ene empesua kura usi wo manam Mrasweje fiem wo MP a ene obeba parliament ya one for ID card ama no ombepamo omo makwan ema eye unra honomo ene omo de atudwa se ene parliament dan no omo bie chese time no omo bia mana bro so 8 o'clock mo ma yo magine se moko akoda honomo ahomachin ene anadwe ne anope mo amosori ahomachin amuko nyina no omo se parliament dan no omo bie ne ntem kra ya no 8 o'clock no mbe bie no ena omo kire se eba baby a ejamenu mienu e friend public gallery na etimi kokotena ho na yehwe se de adwumadi no ebesi akono omo kire omo makwan so emma obia enkotena eye sabia no a ni nyina se beye na ene adwuma Mrasweje fo no ebeye no omo ebekono wano a ohaw ene problem bia emantie no
ene krata yi a anopai eda eye TV so nti wei eye krata a free parliament aboboa no ababeka yensa anopai a nti ye mraso yafo no na mahwe na modi so kase ne yemfa nko wie wom sinsin mantemum na oba pani a wona hwe kwayo ho nsensem so ema eye aban ewo eye commander edina egwafo ebrem abaton pese so wom sinsin mantemu etue na nanu kwafo no fo se connected wono mo a na mekwa afia ko bi guest na me ye guest sphere eja ye trans ya twense nsu beto ansa ne yakwa ye kwa no ena asesan asesakra nti se kwafo na nsesa wo mo nsa ebema o masetena mu ayeden ma me eye Victoria abankwa na futuni Emra ye wo mo ye de modernizing agriculture ye di ye tuma na nanu ye pia ye ni mo akujira ewie mo nsa enti ena wo ye pia na wo ni ewie mo nsa emfiri wanya ibefe enti ye kanere so am ready obi out with that information enye tuma emra pia tuma na me ye kase weather information and sheda nya accurate and now be for you I'm almost accurate. Me more with that information every Wednesday evening and then Thursdays. Observe to we me Victoria Bankwa oko commended dine gwafo ebrem abaton pesuaso mtinti mantemu a kwia ho nsensem wono ena ehweso na ekwiafo omudua nkate ewo mpotemu no mososo no echechero mo nsemu kakra ede echire yen afia wa besen mechire July to December abotaya osi enworo tiyan ne de ya hwede ye bi nya tractor wo keyi ha titi commander edu de membere ya na tractor samayetin say anything in the Mahabeni BB, they have to be at. Observe honorable Ismail Said Soso Ekojina, honorable Samuel Atamel Slimping for Hudumu and Nemuma or the Kakraso to say. No Popajiman, only honorable Samuel Atamos, and we are commander on your Honukro, and this Equafo, and Ekunafo, we see when I feed there, 1 to 1 for 1 son Guechi. Na obayam we bia odo waye amotumi na waboan observe nti we ayemfimfi mantemo ne yekoye commander edina egwafo ebrem abaton pesu aso mfimfi mantemo hwa yo ho nsensem na yekodi ho nkomo ne yegina we suna no pensemo a yebaba no de babesom no yedemo esi ha se ni asore ama manhene ye wadubo acha saso atrase biode ade ache bi adwumadi ato amoso akoso aso mo ne chinchin fidie no ede emamie azuka Kelvin nom Shadrack ne kusafo ene yakoba jesi simpinemo musoso ne taye chimano pay bia wo bia ne etimi ba ye ba besom wo medin ede nana ya abo amali bia boga busiafo no pay so no yasaso amamachia e bia